Leonard Loi. Tenyih pu jongpa, Chief Ang Wangla, üneo Wangching Phapu, Lapa Angpa, Longlam Chairman, Tenhei Anglan, üneo Longlam, ünyu ünyalan, üpi üpulan, üneo tukun mepu, lapa mepu. Üneo ükan phi me tizit namsa te ngoi she, numan üshei shepu jempu te, üwangne mongmeipu, üneo ünpon ngao hatüo jai tamnang. Tenyih, Longlam, chinghei pan-e, Longlam, üpa jeilan-e, Konyak teman wanglam kih-e. Toishao hatüo, ang toishao-a, linge peipu kih-e tenyih-o, nange yahkei, shepu jingne, tao naha ne jiyapoi, numan mongmei she yahnang, nyuhei pa ngao jaiye, üneo chinghei pan. Noksa kahtalan ngao jai, tenyih tüoke yongpei. Tüoke nganyih-o, Longlam chinghei pan-e, nyuhei pa, noksa kahtalan ngao jai ke-o. She üwangne hatüo jai tamnang. Hei meima mongmei lapu ünyih ya opang pang. Ham asai long apoi, hanam nok, hanam thanpong man la mongjong taipu, mongmei la taipu. Ma kha mo ko ju, tizit namsa mo ko ju, tukun ma, tizit tichi mo ko ju, kem nok, mong ta ko jang la le, jang ha ta ko jang ha, jang le, tho jaga hei chwa o le, hei atat ting tam dia. And I also want to send a message to my Longlam brothers and sisters who are across the country and out of the village that it is the right time for us to retrospect on our past and to revitalize the present resources that we have and to revision our future that is ahead of us. Kem nok ka mo he man la ai la, ani eng katang la, kan tam mong tam la yong ha o la hai bi bi atat na puk shui.